Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj peb lug tham txug ntawm txuj kev ua luam yaj yeeb txhum kev cai na. Hab kuv yuav tham txug ntawm txuj kev uas moog ua Suav zug moog zuv tsawb es nrug Suav sib ntaus sib tua yom. Es ua ntej kuv yuav lug tham no ces kuv yuav muab ob qho qau no coj lug tso ntawm ob saab, ntawm kuv ob saab no na, tso peb saib ua ntej tso, es kuv mam li lug tham txuas ntxiv rau yav tom ntej rau peb mloog na. Cov tub saib xyuas kev ruaj ntseg los yog Pov Kos Xom nyob rau ntawm lub xeev Huam Phas rov qab ntes tau ib tug kwv tij Hmoob ua luam txaus cai, uas yog muaj tshuaj vwm tshuaj nees dua ib tug ntxiv lawm thiab. Ib tug nrog kiag tsis suav pais, pais ob leeg. Ib tug nrog tsis suav pais, nej mus, nej pais ceeb rau lawv pa lawv ces yog ua li ntawd ces nej ntov no ces nej hu los ces peb ntov luaj. Sib ntaus, tuav rawv ib tug lauj ntawd. Ib tsoom nam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, raws li qhov clip uas ua luam yaj yeeb ntawm nuav hab, qhov clip uas kuv muab tso saum nuav es peb cov kwv tij Hmoob mus ua zug tsawb es Suav tsis thiaj nyaj mus nrug Suav sib ntaus ntawd na, es mej puas lawm ne, mej xaav li caag xwb? Es ntawm kuv ib tug ces kuv muab coj lug tham li nuav, yog ua ntej kuv yuav lug tham no ces kuv kuj thov txim ntau ntau rau tus tswv cov qhov clip ntawm nuav hab na. Kuv yuav lug tham txug txuj kev ua luam yaj yeeb na. Ib tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tug, feem coob cov uas raug nkuaj raug cuab raug khi mas yog peb haiv neeg Hmoob yog cov neeg uas coob tshaj plaws. Vim li cas peb haiv neeg Hmoob txhaj li raug cuab raug khi coob tshaj plaws li haiv neeg has txug txuj kev ua luam yaj yeeb? Qhov no kom peb Hmoob ncu ntsoov has tas peb Hmoob tsis muaj teb chaws nawb mog. Peb lug nyob lawv luag xwb, ces peb yuav tsum lug coj rau yam zoo zoo xwb, txhob ua rau yam phem. Txuj kev ua luam yaj yeeb no kuv qha rau peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, txhob ua txhob ntshaw nawb mog. Hnub no luag txawm muaj nyaj muaj txaj muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo npaum twg los yog has tas tau nyaj tau txaj lug ntawm txuj kev ua luam yaj yeeb xwb ces yeej yuav tsis kaav mus ib sim neej li na. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, luag caaj ceg uas luag muaj nyaj muaj txaj nplua nuj lug ntawm txuj kev ua luam yaj yeeb no na, luag muaj kwv muaj tij ua nom ua tswv ua tub ceev xwm ua tam luaj, luag txhaj ua tau kaav ntev os, vim luag muaj tug saib kev, muaj tug tswj hwm luag na, muaj tug tiv thaiv luag na, ces luag txhaj li ua tau luam yaj yeeb ntev. Tab sis li mej hab kuv peb na tsis muaj kwv tsis muaj tij, tsis muaj ib tug ua nom ua tswv ua tam luaj es yuav paab tau yug es yug ca li mus ua luam yaj yeeb na, kuv qha rau mej na, tsoom kwv tij Hmoob. Hnub no yog koj yog ib tug tab tom yuav mus ua luam yaj yeeb ces koj los mloog kuv cov lug no kom taag tso. Vim li cas kuv txhaj li txawj muab coj lug tham txug txuj kev luam yaj yeeb no? Kuv los thaum hluas na, kuv yog ib tug mus ua luam yaj yeeb ib yam nkaus, thaum ntawd tseem hluas, nrug cov kwv tij mus ua luam yaj yeeb ib yam nkaus na. Mas ua luam yaj yeeb no no mas thaum ntawd mas kuv nyob sab Xam Nws os, mas kuv mus ua luam yaj yeeb nyob rau sab, nyob ze rau ciam teb Nyab Laj na. Mas txuj kev ua luam yaj yeeb no mas kuv qha rau mej na, raws li pab xov kas ntawm kuv os, mus ua luam yaj yeeb no mas tsis yooj yim os cov kwv tij kwv npawg os. Koj mus ua luam yaj yeeb no mas thaum uas koj mus nqa yeeb na, koj mus nqa yeeb tim tus laus pav yeeb ntawd na, koj mus txug tid los koj yuav nrug luag tham los luag yuav tau hlawv yeeb hlawv tshuaj haus seb yeeb tshuaj puas zoo. Yog yeeb tshuaj zoo lawm no los yug li mam yuav, tsis zoo ces yus txhob yuav no na yom. Ces koj mus txug tim laus pav yeeb los koj yuav tau haus yeeb ib lwm tiv taag, koj mam li tau nqa cov yeeb lug. Koj nqa cov yeeb mus xa rau laus pav nyaj. Thaum koj mus txug ntawm tus laus pav nyaj ntawd los yuav tau muab cov yeeb ntawd coj los hlawv haum seb puas zoo na. Ces qhov no yog ib qho tsis zoo na, vim txuj kev luam yaj yeeb no ces yog koj ua luam los yog koj yuav tsum tau haum yeeb hab no na, ces koj ua ntev mas yog koj yuav huam yeeb quav yeeb os. Qhov no yog qhov thib ib na. Qhov thib ob tuaj, ces thaum koj mus ua luam yaj yeeb no na, thaum uas koj mus ib lwm ob lwm mas tsis ntshai na. Peb ua luam yaj yeeb no mas tub ceev xwm zus kev mas peb tsis ntshai os. Peb ntshai tshaj plaws mas ntshai has tas tsam luag foob peb na. Piv txwv li kws ua luam yaj yeeb no mas nws zoo li nuav na, kuv qha rau mej os. Tus los paav nyaj ntawd mas thaum koj yuav nyuam qhuav moog ib lwm ob lwm peb lwm ntawd mas nws caib xuav rau koj na, nws caib nyaj xuav rau koj. Tab sis thaum koj moog ntev lawm ua moog ua tuaj sib swm lawm na, uas yog phooj ywg zoo zoo lawm ces thaum ntawd koj los xaav tau nyaj ntau, tus los paav nyaj los nws xaav tau nyaj ntau yom. Ces zaum nuav ces koj nqa yeeb ntau zuj zus ntau zuj zus ntau zuj zus mus rau tus los paav uas nyaj ntawd lawm os. Ces koj nqa ntau ces nws cais tsis taag na, nws cais li uas 70 percent ntawd, nws tseg 30 percent ntawd cais no na. Es thaum twg nws muab cov yeeb ntawd coj mus muag taag lawm lauj no ces nws hu koj ces koj mam li xa yeeb moog ntxiv. Ces koj li mam moog nqa nyaj ntawm tus los paav nyaj ntawd no na na. Ces ua moog ua tuaj ua moog ua tuaj ces tus los paav nyaj ntawd tshuav koj nqis ntau lauj. Yog yug tej yeeb ntawd los yug yeej tshuav, yug yog tus nqa yeeb mus muag na, ces yug yeej tshuav tus tswv los paav yeeb nqe hab os, ho tus tswv nyaj no ces tshuav yug nqe os puas yog? Ces zag no koj nqa yeeb mus ntau zuj zus ntau zuj zus rau tus los paav nyaj lawm ces nws them tsis tau lawm no. Nws yeej muaj nyaj them kawg tab sis nws tsis xaav them na, hais ncaj ncaj has tas nws tsis xaav them no na. Ces thaum ntawd nws tshuav koj nqi ntau lawm ces zag no nws has tas, o, lub sij hawm no na, kuv tus qhua toob kas npaum nuav yeeb na, koj nqa kom tau npaum nuav pua daim, npaum nuav pua hnab tuaj los yog npaum nuav kis lus tuaj no na, ces kuv tus los paav yuav cais nyaj xuav rau koj xwb no na. Ces yug hab yug tus los paav nyaj ntawd yog phooj ywg zoo ces yug yeej ntseeg sab ne puas yog? Yug yeej tsis ntu ras txug has tas nws yuav ntxeev sab rau yug na. Ces zag nuav koj tuab tej auv tsheej npos lus moog lauj, auv tsheej plaub tsib caug kis lus los yog 100 kis lus moog na. Koj muab tsheb xa mus txug ntua thaum ntawd luag fooj kag rau tam luaj. Ces tam luaj tuaj nyob kag nraag kev zuv, zag nuav luag muab koj nteg kag muab koj paav kag ne. Thaum ntawd ces yug raug nkuaj lawm ho yug khoom vaj khoom tsev tej nyuag tsheb vaj tsev dab tsi muaj nqis los yug tus los paav yeeb ntawd tuaj muab sau moog tag tib si moog lawm, vim yug tshuav tus los paav yeeb ntawd li nyaj txag yug them tsis tau. Ces nws tuaj muab yug tej tsheb, muab yug khoom vaj khoom tsev tej laj teb tej av txeeb tag no na. Mas nws zoo li nuav na ib tsoom kwv tij Moob sawv daws. Mas txuj kev ua luam yaj yeeb no mas kuv qha rau mej has tas tsis zoo na, txhob ua na mog. Luag cov uas luag ua luam yeeb luag muaj nyaj muaj txaj mas nws zoo li nuav. Yaav puag thaum ub li uas xyoo 2000, lug ham rau 2005, 2006, 2007, 2008 ntawd mas ua luam yeeb tsis nruj na, ua luam yeeb yooj yim os. Mas thaum ntawd mas luag ua luam yeeb mas luag muaj nyaj tag tag li na. Thaum ntawd mas yug tseem me nyuam yaus tab sis yug yeej hnov yug cov tij laug puab thaam lawm. Thaum ntawd mas ua luam yeeb mas auv xwb, txhua hnab npog lus auv xwb. Ces yeej tsis ntshai tub ceev xwm dab tsi li na, thaum ntawd puab tseem tsis tau coj nruj yom. Tab sis lug txug txoj tam sim nuav ces cov los paav ua yeeb ntawd luag muaj nyaj muaj txaj lawm na, ces zag nuav ces luag tsis ua luam yeeb os. Luag txawm ua luam yeeb los luag tsis lam auv moog muag li kws tam sim nuav yug cov uas xa yeeb xa tshuaj moog muag na, es muab tsheb cav xa ntawd, muab tsheb luj xa vim kuaj xa tej ntawd na, luag tsis ua li ntawd lawm na. Luag cov los paav yeeb tam sim nuav mas ntev ntev luag xa ib lwm xwb, tab sis luag xa mas luag tsis xa tsawg, luag xa ntau tooj xwb. Tab sis vim has tas thaum uas luag xa ntawd na luag twb ua lag luam lwm yam ntxiv, xws li ua luam nplej vab, luam pob kws vab, yog ua luam hlau ub no vab, luam xyoob luam ntoo ntawd lawm na. Ces luag twb muaj zais zoo zoo lawm hab luag yeej muaj ntaub muaj ntawv tso cai lug ntawm nom tswv coob moog coob kheem tib si lawm na. Ces twb yog tas luaj cov las cua nyob zuv kev ces thaum luag lug tshawb ntaub ntawv ces luag cev kiag ntaub ntawv rau saib ces thwb toob raws kua mais lawm ces luag tsis tshawb lawm, vim luag tsis muaj cai yuav tshawb lub tsheb ntawd lawm na, vim luag cov huam nab twb tso cai moog lawm na. Ces luag thiaj li ua tau los luag thiaj muab nyaj tau. Tiam sis zoo li uas peb cov pum luag muab nyaj ntshaw ntshaw ib qho ob qho los pib npav xa yeeb xa tshuaj mus rau luag na tsom tseg, muab nyaj tsis tau ib sim ne. Koj pib yuav tsheb lub caij koj pib muaj tsev zoo nyob ces luag twb khib koj lawm, luag twb yuav npaj muab koj foob mus nyob qhov taub lawm na. Mas kuv xav twm rau peb cov kwv tij Hmoob uas peb ua luam yeeb luam tshuaj mus rau saab no, es peb tso tseg na mog, txhob ntshaw txuj kev luam yeeb luam tshuaj. Txuj kev lag luam no tsis tau taag txuj kev ua luam yeeb luam tshuaj xwb na kwv tij Hmoob. Ua luam nyuj luam twm los tau, ua luam nplej pob kws los tau, ua luam xyoob luam ntoo los tau, ua luam txiv hmab txiv ntoo los tau na. Kev lag luam muaj ntau rau peb ua na ib tsoom kwv tij Hmoob. Es peb tsis txhob qaug quav rau txuj kev ua luam yeeb luam tshuaj na mog, txaus ntshai kawg nkaus na. Hnub no koj xav tias muab koj txuj sa mus pauv kag, tau los tau kag, ho tsis tau los kav chawj lauj, txom nyem kav chawj. Kuv qha rau koj, txhob ua li ntawd. Xav rau koj nam koj txiv luag tu koj puag thaum me me ais lug na, luag laj laj tos koj luj tav hluas, luag yuav maj noj koj tus daag zug na. Tsis tas li ntawd los tseem tshuav koj tej me tub me nyuam, koj tej quas puj na. Tseg cai tom qab tsis muaj neeg hlub, tseg cai lawm lawv lwm tus hlub lawm xwb hos na. Thaum yus mus nyob nkuaj lawm ces yus tus quas puj los yuav raug luag yog tus tuaj hlub tuaj deev na. Koj muaj vaj tsheb zoo los luag yog tus yuav tuaj caij lawm xwb. Yuav tsum paub ntshai hab kwv tij Hmoob. Es peb txhob ntshaw rau txuj kev uas muab nyaj txag npug lub qhov muag es mus ua luam txhum cai rau cuab caug khi zoo li qhov khi kuv muab tso ntawm no na. Es tso tseg na mog. Es yog li ntawd nyob rau ntawm txuj kev ua luam yaj yeeb ces kuv yuav muab has li no xwb. Es kuv yuav lug tham ntxiv rau txuj kev uas moog zuv tsawb mus ua Suav zug es Suav tsis them nyaj nrug Suav sib ntaus na. Kuv ib tsoom kwv tij Hmoob, tsoom nam tsoom txiv kwv tij neej tsa hmov tshua txhua leej txhua tug, nyob rau txuj kev uas peb moog ua zug tsawb no na, es mus ua Suav qhev no los mas, es yog peb ntsib tug los pav zoo ces peb kuj tau nyaj, peb ntsib tug los pav Suav uas tsis zoo ces peb muab tsis tau nyaj li. Peb has ntau Suav yuav tua peb, peb tseem yuav nrug Suav sib tua hab. Kuv pum mej qhov qhi uas kuv muab tso no mas kuv paab hlub peb haiv neeg Hmoob kawg nkaus li. Es kuv xav twm ib lus no ntxiv rau peb cov uas tseem tsis tau tuaj mus ua zug tsawb na, es mej cov tseem npaj sab yuav mus ua zug tsawb na, kuv twm rau mej os, kev ua nroog ua zug yog khwv los yog has tas mus khwv nyaj khwv txaj no muaj ntau ntau qhov rau peb ua na. Tsis has zuv tsawb zuv ntoo yas ua dab tsi los xij peem li ntag, kuv qha rau mej na, ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Ua ntej peb yuav moog zuv peb yuav tsum noog zoo zoo seb lub npaum li xav ntawd nws puas zoo los nws phem. Peb yuav tsum xwb kom tau has tas zuv ne tau nyaj li xwb xwb li los yog tsis tau. Yog tas peb muaj xwb tau has tas lub npaum li xav no muaj neeg tuaj khwv tau nyaj zoo heev lawm, peb mam moog. Ho yog peb twb tsis paub peb hnov luag tham tias mus ua zug tsawb nyob rau lub npaum li xav no nyob rau lub moos no mas tau nyaj zoo heev tag. Peb hnov dheev luag has ces muab nplej muab tsaj muab txhu muag kag ua nqe tsheb tuaj ces ca li mus zuv tsawb lawm, mus ua zug tsawb lawm na. Ua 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 ib xyoos thaum kawg muab tsawb txav muag tag tsis tau nyaj ne. Thaum ntawd tsis has ces zoo, has ces Suav yuav ntaus yus yuav tua yus ces yus yuav nrug Suav sib ntaus sib tua no na. Qhov no kuv pum tau tas peb cov neeg Hmoob feem coob peb cov uas tsis paub taab, peb cov tseem ruam ruam es tsis paub has tas txuj kev khwv nyaj khwv txaj nyuaj npaum luaj twg, hnov luag has tas qhov twg tau nyaj ces dhau mus qhov ntawd xwb na na. Es ua ntej peb haiv neeg Hmoob peb yuav mus khwv nyaj khwv txaj nyob rau qhov twg los peb xav kom zoo zoo tso peb mam moog. Vim kuv pum tau lawm has tas Suav no yog ib haiv neeg uas phem tshaj plawg na. Hais txog hauj lwm rau Suav ces kuv qhia ncaj qha tsis has hoos cav tsis has hoos nas, zuv tsawb los yog mus zuv ntoo, lub npe Suav lawm ces yeej tsis zoo zoo rau peb li na. Suav ces yeej phem kawg nkaus ib tsoom kwv tij Hmoob. Yog has tas koj ncaj no tus zoo zoo no ces kuj zoo zoo tsis txawj tav. Tab sis yog koj ncaj coj tus Suav uas phem mas phem tshaj plaws li na, ib tsoom kwv tij Hmoob na. Ntawm kuv mas kuv kuj tsis tau mus zuv tsawb, tab sis kuv muaj cov phooj ywg mus zuv tsawb lawm. Kuv ib tug yawm yij hab ib tug muam mus zuv tsawb mas nws zoo li no, nws tham qha kuv. Mus zuv tsawb mas Suav mas phem heev no. Koj muaj mob muaj nkeeg mas koj txawm yuav pw hauv tsev los Suav tuaj pum mas Suav yuav muab koj ntaus xwb xwb li. Es koj txawm mob txawm nkeeg npaum twg los koj txhob pw hauv tsev no, mus pw tom hav tsawb xwb. Es Suav tuaj Suav tsis pum yus nyob tsev mas Suav txhaj tsis tshev no na. Koj twb muaj mob muaj nkeeg tsis tau yuav tuag lawm los Suav tuaj pum koj nyob hauv tsev ces Suav yeej tshev koj tshaj plaws li no. Yog koj tsis mus ua teb ces Suav yuav muab koj rhu npe tawm tam sim ntawd li lawm. Koj txawm yuav zuv tau ib tog xyoo los Suav yeej tsis muab nyaj rau koj li no. Suav cia li muab koj laib tawm lawm xwb no na. Ces yog li ntawd yus yog ob nam txiv uas mus zuv tsawb ces yus txawm yuav nkeeg npaum li cas los nkeeg li, yuav tau mus ua xwb xwb li no. Suav mas phem npaum nuav no na. Suav tuaj ntawm yus, Suav tuaj saib thiab yus puas mus teb mas Suav twb tsis yog xuas tes qheb qhov rooj na, Suav xuas ko taw tuam qhov rooj xwb no na, kuv tus yawm yij has na. Mas lub sij hawm thaum uas yus mus rau rau sab ua teb tsawb na, koj xav ntawm o, rau rau sab mus txav tej nyuag kaus tsawb pov tseg, rau sab mus de paj tsawb, rau sab mus tua tshuaj kuas taag, koj yuav lug nyob dawb lug su, txhob xaav li ntawd no na, kuv tus yawm yij has na. Koj mus ua kuv kag kuv kag taag koj mam li lug nyob los Suav tuaj pum ces Suav yeej tshev koj kawg nkaus li no hos. Koj txawm ua tsawb taag los koj yeej tsis tau nyob hauv tsev li no, koj yuav tsum tau mus nyob tim hav tsawb xwb no na. Kuv tus yawm yij has mas nws has npaum nuav. Mas txhob xav has tias koj rau rau sab ua kag taag koj yuav lug zaum lug nyob, Suav tuaj pum ces koj nyob mas Suav ncaws mas Suav tshev no na. Mas Suav mas phem npaum nuav cov phooj cov ywg os. Tsis yooj yim, txuj kev ua zug tsawb mas nyuaj tshaj plaws no na. Kuv yawm yij ces yawg mus ua zug tsawb los txug yawg tham qha kuv, yawg has tas, o, dab laug los, txuj kev ua zug tsawb no ces tsis tau moog ces txhob moog ntxiv lawm, kuv ces tsis moog ib zaug ntxiv li lawm hos. Moog ua zug tsawb ces tua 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 tshuaj ces o, noob qais mas mob tsis mob hos tshuaj mas tum noob qais los tum, tum pob tais los tum mas o, yog sab li sab. Ua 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 taag has tas lug su, su los Suav tuaj pum Suav tseem tshev hab, Suav tsis pub yug su hab no na. Mas txuj kev zug tsawb mas yog ib qho uas tsis zoo kag na, cov phooj ywg na. Mas ua ntej peb yuav mus ua zug tsawb rau qhov twg los xij peem os, peb txawm hnov luag has tas qhov no zoo zoo no los peb xav mam ntseeg. Peb yuav tsum mus xwj kom tau hauv paug rau lub ntsis tas o, tus npum li xav no zoo 100 feem pua lawm mas peb mam ua na cov kwv tij kheej npawg na. Es yog li ntawd nyob rau hnub no ces kuv yuav lug tham li no xwb yom. Es yog li ntawd peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm sij hawm los yog has tas nyob rau lwm lub caij nyoog na. Es txawm kuv tus tham yuav muab tham tau zoo li cas los vaam ca sab tas zoo saib tsoom mloog sawv daws, mej yuav zaam txim pub rau kuv hab yuav tsis xav cog rau kuv yom. Es yog li ntawd mam sib ntsib dua na. Es nyob zoo os.